Lamsogo North East Tripura ni mangpili o ang tongo norok logi Risa Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Panchayat Secretary bai RPM PMAY nokni rang chamani manjakha David Murasing bai dadak sidak patimung Thalibari Panchayat. Haino hai lachima singcha tei wanajaknai koktwma kasai phikha Kathalia RD block bai khopjak Thalibari Panchayat ni koktwma. Koktwma wngkha haste hapang bai rijagwi tongmani PMAY ni nok, phiyaba Thalibari Panchayat ni RPM tei Panchayat Secretary khoroknwi gwdalwi sakni sebok khaimani rang bai wngjakya wngwi kwrwirokni PMAY nok manmani nokphangni thani mwkhang bihiya kwlai nogo nogo thangwi rang naharwi bihik bwsano dam damni manwi paiwi chariwi wak phungtwi phungriwi tongo Thalibari Panchayat ni RPM tei Panchayat Secretary. Yang tei babaisa bwkhak yasi sujagwi tongo sal brum brumno PMAY ni nok manmani rang Tipra Motha bodolni netarok se chao hwnwi. Obo hai patimungni koktwma khwnawi Tipra Motha bodolni borom gwnang David Murasing thangwi naikhe o patimung kubui kubuino PMAY ni nok mannairokni thani rang naharwi tongmani manjakha dadak sidak David Murasing bai Thalibari Panchayat ni RPM tei Panchayat Secretary. Nainaidi chini mangpili o bahai khe manjakha rang chanai RPM tei Panchayat Secretary David Murasing bai. Bureau Report, North East Tripura. Nwng rang da ma rwkha nokni? 500 ma rwkha. 500 ma rwkha. Je nihor rwkha, phirogwi ridi sakai se. Nini nok ma rwnai borok, sob joto chakri sokornai. Sob no ma rwkha. Ang ula 500 ma rwkha. Samni yago? Samni yago? O, abo secretary ma nang ba. Panchayat secretary. Bono no khe sini mano da. Sini. Hingke bo Panchayat secretary re 500 taka dise. Geo tagging er laga, PMAY ghorer laga. এ যদি টাকা ফেরত না দেয়, আপনার ঘর পাইবেন। আচ্ছা। আমি ডিএম এর সাথে কথা কইতেছি, তার চাকরি আমি খেয়ে নেবো। কেউ থাকতো না এখানে। ঠিক আছে? Rang ta ridi, rang phirok ma rwnai sika. Tei bad baki parani borok joto borok sari panchayat na. Bo ma rwkha to. Joto rang ma paikha. Joto rang phirok din sari. Joto rang ma phirok nai. Rang rw. Bono rang ma rwkha. Bono de rang rw. Are bono rang, bono de rang rw. Bono de sini. Nwng sabono rang rw? এই, তাইনে টাকা দিছে আপনারে 500। তাইনে টাকা দিছে? নদীর পার হয়ে ইয়া। না, নদীর পার না, ওই আমি, আপনি আমার টাকা দিছেন? না, ধমকি দিয়েন না। না, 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 ধমকি লাগে না, আমি তাহলে বাইর যাবো। আপনি আমার টাকা দিছেন? আমি, আমার ওই টিলা আমার মাথা রে। আপনি আমার টাকা দিছেন, টাকা ফেরত দেওয়া লাগবো। আর ঘর যদি আপনি, শুনেন। দাঁড়ান, দাঁড়ান, আপনি আমার টাকা দিছেন? আমার গ্রামের যে জিও ট্যাগিং করলাম, হ্যাঁ। দুইজন, হ্যাঁ। তারা দিছে 500 টাকা তারা। কারে দিছেন? আমারে দিছেন? না, না, আমার কাছে দিছেন না। হ্যাঁ? Chini borok tong sa. Chini borok ni. Chini borok bude tong. Chini borok u omo kor masa tongo. E tar bai ase. Bobo, bobo, bobo tong na ble. Bai ase. Bobo tong, bobo tong se. Bono yakar ro, nini nok cancel thangkha, bono chakri cancel thangkha. Sabo bo khainai. Tei sabo, sabo, sabo na, sabo rang ma rwkha. Joto phirok ma rwnai se. Mwkhang to sini na ble nong jani. Aro masa masa bor khuya khna. Taka loisen, tara koichise, taka loise, onek jaga. Taka loisen? না, না। এই geo tagging এর লাগা। না, না। আমরা সরকার বদনাম যাইতেছে, জানেন না, আপনার লাগা। আমি তো তাহলে মোবাইল দিয়ে করতে আমরা পার্টির লোক বদনাম যাইতেছে, সরকার বদনাম যাইতেছে, আপনারা টাকা লন। না, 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 টাকা লইছে। হ্যাঁ? না, না, আমি এটা জানেন না, বেনিফিশিয়ারি আপনার কন্টিনজেন্সি আছে। আপনারা কি, হ্যাঁ, মনে সরকার থেকে, শুনেন, এলাকার জনসাধারণ শুনেন, কন্টিনজেন্সি দেওয়া হয় না আপনারারে, কাজের লাগা, প্রত্যেক কাজের লাগা কন্টিনজেন্সি দেওয়া হয়, বেতন দেওয়া হয় না। তারপরেও আপনারা যে এইভাবে যে টাকা লন, কার বদনাম যায়, যে সরকারের বদনাম যায়, পার্টির বদনাম যায়, জানেন না আপনারা? আমি তো দাদা, আমি কাম করলাম না। তারা মিথ্যা কথা কইতেছে। এই গ্রামের লোকগুলো মিথ্যা কথা কইতেছে। আপনারা সব চাকরি বন্ধ করে দেবেন, বেতন, বুঝছেন নি? এই ফাইজলামি বন্ধ করেন, আপনারা লেখা, আপনারা লেখা। ওই আমার ভাই, অমল আছে না? দাঁড়ান, দাঁড়ান, দত্ত আছে। পার্টির মাটির মধ্যে। Ayo, ami komo. Nolo mani maru khaba. Bar ja, rang 500, tang kok sa. আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তারা মিথ্যা কথা কইতেছে, আরো লোক, তারা না আরো লোক আছে। অন্যান্য লোকরা কইতেছে, আমরা থাকন যাইতেছে না, ফোন করেছে আপনার লাগা। সব তো ইনকোয়ারি না করলে আমি থাকতাম না। আইসি, তাই নিয়ে Ang twi tu goi tong. না, আমরা তো এখন, না, আমি কেউ তো লইছি ওরা, দেখছি ওরা আমি। বুঝলেন? আমি দেখছি ওরা। এরা সব তো O, obo khaina thangphuru, sab, sab thang. Hwnkha khe tabuk nono rang sanphuru taka lagbo. Taka lagbo. Taka sara oito na. Taka sara oito na hinwi. Ai ka ani oka babu. Ai ka ini yago bato tongo tini da. Ang ani bwsa oka bai tongo. Ai ka, oi, rang le kisa tongjago. Ang muitu tongo, thalo, thalo mani. Bo ba ta yakung thana. Tamo, tamo. O geotagging khlaimani. Tamni abo, tamni bisoi ang to kono khe siya. Nok mane kuno. Kintu sodor bazar tangdi. Ake rang 500 thekai kha, kholani. Nini yago je tongmani rang tongmani nono yapharwi ma rohorkha. Yapharwi rohorkha. Rang riya khe nono nok manglak hinwi. Hai khe sai tongkha. Ang ba ekdom agi to, chwng isu, ubo ang maya phano joto, i Tholibari elka go manmani khoksa si nangya. Ani boin rok akolok mano agi. Ma tabuk rang si. Nwng age rogo nok waisa phano mari mankha, maya waisa phano. Ne tabuk manani jaga bo nono rang riya khe maya hinwi. Maya hinwi sao. Swlaknai YTF, FIR khlaikha YTF ni bodolrok Ambassa PS station o Onusondhan News Channel onani mungtwi. Tipra Motha YTF bodol cholijak sal kisa sikang Onusondhan Facebook page bwkhaktwi bubagrano batpar tei dal bidal khuk sitra bai kutukmano twi kwrwng kwrwng thaio Onusondhan News Channel ni mungwi naimwthang habanogo FIR khlaijagwi tongo. Obo hai kheno tini sangrong salobo haino hai Ambassa naimwthang habanogo Onusondhan News Channel ni mungwi FIR khlaikha YTF bodolrok. O FIR khlaimano kitingwi kokthumni bwkhaktwi saka dakti dakti khai bubagrano khuk sitra bai sanai Onusondhan News Channel ni nokphangno romya hwnkhe bwskang salo Tipra hasteo kotor choba cholinai hinwi sawi khwnarikha. Bureau Report, North East Tripura. Mane, obo hai bubagrani kokno khwnai tongkha hwnkhe, obo hai sakha hwnkhe, bo 110 bar phano uansuk tung, bo obo hai kok rokno ta satung, sanani swkang 110 bar uansuk tung, obo haini bagwi chwng tini chini bubagrani warrior rok chwng tini kom tongya, jephuru phano tongnai, tabuk obo khe hambai. Acha, bo channel, bo channel. Onusondhan News. Bo khlaimani mo? Obo 16 tarikh o. Norok tini sara Tripura no? Sara Tripura no ri tongo, already ri tongo aste aste. Acha, tamo YTF ni je president ni kaisa nirdesh tongmani. O je jedin, o je amtwi news nokhor oboni pore dino no mane joto jaga no deputation khainani bagwi. Kintu norok amswk late thamani karon khe tamo? Chwng aswk joto jaga somoi maya ni bagwi, chwng somoi manage khaimani bagwi tini chwng rikha. Tabuk ri tongkho ni jaga bo. Acha, thanani bwkhak dekhe nokno tak tam sajak kha? Thanani bwkhak to chwngno saka, chwngno FIR copy narakha. Ba tabuk borok to tabuk borok positive kaham no. Tabuk borok step tam na chwng. Obo hai step jodi nai hwnkhe chwng kaisa chwng thana deputation khainani bagwi chwng chaitoknai. আমরা আমবাসা YTF 47-এর বুবাগ্রা ওয়ারিয়ার্সরা আমরা আমবাসা থানাতে FIR দিতে আইছি। কারণটা হইল, গত 16 ফেব্রুয়ারি 2025 তারিখে অনুসন্ধান নামের একটা ফেসবুক পেজ থেকে আমরা আমাদের মহারাজা, আমাদের বুবাগ্রার বিরুদ্ধে একটা নেগেটিভ নিউজ প্রচার করা হয়েছে। নিউজটা রাজনৈতিক দলরে বেনিফিট দেওয়ার জন্য পুরা ষড়যন্ত্র করে নিউজ টেলিকাস্ট করা হয়েছে। আমাদের মহারাজার বিরুদ্ধে hate word use করা হয়েছে। অ্যাকচুয়ালি মহারাজা আমাদের তিপ্রাসার সকল হৃদয়ে বাস করে। ওনারে কওয়া হয়েছে মানে আমাদের তিপ্রাসার সমগ্র তিপ্রাসারে কওয়া হয়েছে। এটা অ্যাকচুয়ালি প্ল্যানিং করে টার্গেট করা হয়েছে আমাদের তিপ্রাসাদের। এটা আমরা মান্য নিতে পারতাম না। আমরা আজকে সেকেন্ড ওসি সাহেবের কাছে আমরা এফআইআর কপি জমা করছি। উনি আশ্বাসন দিয়েছেন যে অ্যাকশন নেওয়া হইব। আমরা পুলিশ প্রশাসনের দ্বারা এটাই আপিল করবো, ইমিডিয়েটলি যাতে অ্যাকশন নেওয়া হয়। যদি নেওয়া না হয়, আগামী দিনে আমরা পুরা ত্রিপুরাতে বড় ধরনের আন্দোলনের জন্য প্রস্তুত আছি, এটা কইতে চাই। Tiprasa koktwma thumnai hanang pinang khlaijakha juta phalnokni malik bai patimung Monohati o. Longtlai Valley bwkhasteni Monohati o khoroksa koktwma thumnai juta phalnogo juta naina thangthani khuk sitra tei belaino lachimung rijakha. Hinkhe tabuk sathai kwlaio bahai khe hachuk hathai kaui maikhwtwng thaikhwtwng phalwi chanai Tiprasa tongkosong lukurokno kubuni dopha bai salbrum brum bwswk jora tei hanang pinang khlaijagwi tongkhana abo mokol bai nukya phano nukma suk. TTAADC amchaini hati rogo se aswk khe hanang pinang khlaijago hwnkhe doli kotor kotor rok khe bobo hai wngkhana belaino uansukjaknai. hwnjaknai kok. Yang khoroksa koktwma thumnai siphano sephano kubui Tiprasa hwnjaknairokni koktwma thumnaino se aswk khe hanang pinang khlai mano hwnkhe teibo siya nukya hwnjaknairokno tamo khlaiya tongkhna. Thangnai CPIM ni jorao bo i Tiprasa hwnjaknairok sakni achaima hao muikwthwng thaikwthwng phalna thangkhe daga chopa khitarjakmarok busuk se khlaijakha. Tabuk haino hai BJP haphang phaiwi bo o marino mari hwnkhe buphuru o jwngjalni yakakma malang sinai hani bwsa Tiprasarok. Obo hai kheno hanang pinang khlaijakmani kubui koktwma nai naidi chini mangpili o. Bureau Report, North East Tripura. তোমার নাম কি কো, এদিকে আও। তোমার নাম কিতা কো? তোমার নাম কি কো? তুমি বিহেভিয়ার করো কিলেগা কো আমার লগে? তুমি বিহেভিয়ার করো কিলেগা আমারে? আমি তোমার দোকানে, আমি একজন কাস্টমার, তোমার দোকানে আইছি, হ্যাঁ, শুনো, আমার চয়েস হইছে না, আমার চুজ হইছে না, আর তুমি আমার বিহেভিয়ার করো কিলেগা? তুমি কিতা আমার পোলাপান পাইছো নে? তোমার নাম কিতা কোসাইন? তোমার নাম কো? তুমি এরকম করো নি আরো? অন্যজন কাস্টমার সাথে এরকম করো নি? Khapangni takhuk tai bukhuk song, chwng jotono saimano. Ei Tipra hasteni Tiprasa hinjaknairok kwbangma kwrwng kwrwng thai thai amchai amchai bazar hati rogo salbrumno kubuni bosongrok bai aswk khe nirjaton behavior khlaijakmani. Tini abo hai kheno ani jormo data ani omthai khlaimani ha o Monoghat amchaino TTADC haphang ADC amchai obo. Chini Tiprasa hinjaknairokni achaimani ha, obo ADC ha, tini o Mono bazar hatio ang sak baithang o juta phalnai phalnogo yang phadi tai kisa. Juta phalnai phalnogo phaimani o khoroksa botom saka ang juta Flight company ni mal naimani ang choose ang nije hamjagwi ang wngwi naliya nokhorwi thangmani bo ano tamo behavior khlaikha ang bai tamo ano bo saka nwng Flight ni mal waisa phano kanji aboni bagwi no nwng oro dam saya hinwi sao. Khapang takhuk tai bukhuk song. Ang tongmung no ang ha se hamjak khe tangwi bono dam sanai. Bo ano siniya hai khe aswk ang bai behavior khlaikha bo. Ano aswk opoman rikha ang chwng bo bai khwnai. Bai তোমার নাম কিতা, এদিকে আও। ভাই এদিকে আও। এদিকে আইও না তুমি, এদিকে আইও। আচ্ছা, তোমার ধরো আমি কাস্টমার তো না? কাস্টমার তো বিভিন্ন জাতি সম্প্রদায়ের লোক আইয়ে তো না? আচ্ছা, যখন কাস্টমার আইয়ে, যে কোনো জিনিস চুজ না হইলে দাম কয় নি কোসেন? আমার তো চয়েস হইছে না, আমি যাইতাম পারি তো, আমার ভুল হইছে নি? তুমি কইছো আমি ফ্লাইট মাল কিনছি না, হ্যাঁ? তুমি কইছো আমি ফ্লাইট মাল জীবনও কিনছি না, তুমি কইছো নি কো? তুমি কিনছো না। আচ্ছা, শুনো, শুনো, আমার চয়েস হইছে না, আমার পছন্দ হইছে না, আমি যাইতাম পারি তো? তে তুমি আমার লগে এরকম খারাপ করো। না, আমি কইছি তুমি রেটটা কিনছো না। শুনো, তুমি আজকে আমার লগে এরকম করছো, আরো তো করতে পারে। না, না, না। ভাই, এটা এডিসি এরিয়া, এই বাজার, এখানে বাঙালি, পাহাড়ি, চাকমা সব সম্প্রদায়ের এখানে বিলং করে, হ্যাঁ? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তোমার এখানে সব সম্প্রদায়ের লোক আইতে পারে, তুমি এরকম ব্যবহার করো কিলিগা? না, আমি কইছি আজকে আমার লগে করে, আরো অন্যজনের সাথে তো করতে পারে না? আমি তোমার কইছি এটা রেটটা বেশি আর কি। আমার ভুল হইছে না, তোমার দোকানে আইয়া দোকানের আমার কোনো ভুল হইছে না, অপরাধ হইছে না? ভুল বলছো আর কি। হ্যাঁ, তে আমি ফ্লাইট মাল কিনছি না, কিনছি না, তুমি কেমনে কইতারো? আমি এই কথা কইছি না। তুমি কইছো? এটা রেটটা তুমি কইছো, না, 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 আমার চুজ হইছে না, আমার পছন্দ হইছে না। ঠিক আছে। এটা মানে রেটটা বেশি আর কি। রেটের কোনো প্রশ্নই নাই। তোমার 350 টাকার দামি জুতা কেনার কিতা আমার অকাত নাই? এখন সত্য আর মিথ্যা, হ্যাঁ, কিভাবে তোমরা মনোঘাটে কিরম করে দোকানদারি করো, মানুষের এখানে এই যে হ্যারাসমেন্ট করে যে বিজনেস করো, আজকে প্রমাণ তোমার, আমি নিজে আইয়া এখানে আমি প্রমাণ দেখাইছি। আমি একজন সাংবাদিক, আমি সত্য আর মিথ্যারে তুইলে মানুষের কাছে পৌঁছাই। Khapang takhuk tai bukhuk song, ang oro phaimani yagulo nugwi mankha o chwrai. Belai kheno ang bai bukhuk hamya tikhlai bo kok saka. Bini oro ang juta naikha. Naimani yagulo ang hamjakya rate saimanliya. Ang tamo chaya kwlaikha. Obo hai kheno o Tiprasa amchaini ADC amchai rogo teibo siya nukya rok teibo ottachar khlaijago. Obo hai kheno behavior khlaijago. Bukhuk hamya khlaijago, joborjosti khlaijago. Khapang takhuk tei bukhuk song kubui tei tamo obono chernani bagwi chwng joto khorang ma tisanai. Obo hai kheno chwng bini khuktwi khwnai mankha. Bohno tabuk bo bwsai tongo. Ang flight mal kasi kanya khonwi bwsai tongo. Norok nugwi mano yang tei kisa phaidi bini dogan. তোমার ইয়ে কই, দোকানের ইয়েটা? ভাই, তোমার ব্যানারটা কই? দোকান পরিচয় কই তোমার? তোমার দোকান পরিচয়টা কই? তোমার দোকানের পরিচয়টা কই? তোমার নামটা কি? আচ্ছা, তোমার নামটা কি? আমার নাম দেখো, আমার নাম এটা। ও, ঠিক আছে। আর কি? না, ঠিক আছে, ওকে। আর কিতা, আর কিতা? আর কিতা? আমার নাম দেখো, দেখছো? ঠিক আছে। দেখো, কিছু করবা, কেস করবা? না, না, আমি কেস করবা? দরবারও করছি না, কত জেলে ঢুকাইবা? কেস করবা, আমার নামে কেস করবা? কইছি তোমার কেস করবো। আরে ভাই, তোমার কোথায় তাহলে তুমি লইছো না, আমার Khapang takhuk tei bukhuk song, oro dogandari khlai tongo, bo ani bumung sungo, ang bumung phunukha, phiya ba bini আমার নাম তুমি জিজ্ঞাসা, তোমার নাম কিতা কোসেন? সুমন দাস। হ্যাঁ, সুমন দাস। কথা হলো। তোমার নাম কি কও, এদিকে আও। তোমার নাম কিতা কও? তোমার নাম কি কও? তুমি বিহেভিয়ার করো কিলেগা কওছে আমার লগে? তুমি বিহেভিয়ার করো কিলেগা আমারে? আমি তোমার দোকানে, আমি একজন কাস্টমার, তোমার দোকানে আইছি, হ্যাঁ, শুনো, আমার চয়েস হইছে না, আমার চুজ হইছে না, আর তুমি আমার বিহেভিয়ার করো কিলেগা? তুমি কিতা আমার পোলাপান পাইছো নি? তোমার নাম কিতা কওছাইন? তোমার নাম কও। তুমি এরকম করো নি আরো অন্যজন কাস্টমার সাথে এরকম করো নি? আরে দাঁড়ান। Manjakha bolong bisingo hui tonimani Melaghor PS ni OC bai 102 kg sidi kwran. Huijak koktwmani bisingtwi saimankha twi Bandal Neuramura amchaini bolong bisingo sidi kwran huijak hinwi. Abo hai koktwmano manwi Melaghor PS ni OC Debsi Saha thangwi romkha. Roma yagulo Melaghor PS ni OC Debsi Saha kokthumni bisingtwi sakha, 102 kg tei hatio rangmari wngano 3 lakh ni sai kwbang hinwi sakha. Bureau Report, Northeast Tripura. আজকে সন্ধ্যার সময় একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে সাউথ তৈবান্দাল নেরামরা এলাকায় আমরা একটা খবর পাই যে ওখানে প্রচুর পরিমাণ অবৈধ গাঁজা মজুত আছে জঙ্গলের ভিতরে। অ্যাকর্ডিংলি, তৈবান্দালের ওসি এসআই পার্থপ্রতিম রিয়াং এবং অন্যান্য স্টাফ, আমাদের থানার টিএসআর এবং অন্যান্য man women constable নিয়ে আমরা ওই জায়গায় অভিযান চালাই এবং চালানোর পরে ওখানের থেকে প্রায় 102 কেজি শুকনো গাঁজা উদ্ধার করা হয়, যেগুলোর বাজার মূল্য অনুমান 3 লক্ষ টাকা। আর এগুলোকে আমরা 106 বিএনএসএস অ্যাক্টে সিজ করি। Ponchayat ni rangchak oi manjakmani haino hai samung sitra khlaiwi romjak kha Iyami Ali, patimung Kailasahar. CPIM ni khoroksa adong Iyami Ali mungwi sorkarni rang khogwi chama bai manjakha naimwthangrok bai. Koktwma wngkha Kailasahar Srinathpur amchaini 2016 ni simi 2020 bisio ponchayat ni kaisa bamboo plasting samung khlaijakmani. Aphuru bo Iyami Ali samung khlainairokni rangno chawi bo manjagwi alongo waisa chopjakha. Haiphano yogwi phaima yagulo tabuk haino hai samung sitra khlaimani nugwi Kailasahar irani naimwthangrok Iyami Alino romkha. Bureau Report, Northeast Tripura. সালে গৌরনগর ব্লকের বিডিও সাহেবের কমপ্লেন মূলে ইরানি থানাতে একটি কেস রেজিস্টার্ড হয়, যার নাম্বার 86/2022। সেখানে আন্ডার সেকশন 409 আইপিসিতে মামলা রুজু করা হয়েছিল শ্রীনাথপুরের পঞ্চায়েতের পঞ্চায়েত সেক্রেটারি ইয়ামার আলীর বিরুদ্ধে। কমপ্লেন ছিল 2016-17 অর্থবর্ষ এবং 2019-2020 অর্থবর্ষ। কাজ ছিল 40টি হ্যান্ড পাম্প এবং 13টি ব্যাম্বু প্লাস্টিংয়ের কাজ। সেখানে যে গভর্নমেন্টের কমপ্লেন অনুযায়ী যে টাকা ডিফালকেশন হয়েছিল, সে অ্যামাউন্ট 36,85,522 রুপিস। ওই কমপ্লেনের ভিত্তিতে ওসি ইরানি পিএস দিদেন, উনি কেসটা রেজিস্টার্ড করেছিলেন, নাম্বার 86/2022। Case registered হওয়ার পর, ইনভেস্টিগেশনের পর পঞ্চায়েত সেক্রেটারি ইয়ামির আলী উনি গ্রেপ্তার হয়েছিলেন এবং উনি বর্তমানে মাননীয় কোর্টের আদেশে উনি বেইলে আছেন। ওনার ইন্টারোগেশন এবং পাশাপাশি যে এভিডেন্স আমরা documentary evidence collection করেছি, সেখান থেকে দিদেন পঞ্চায়েত প্রধান শ্রীনাথপুর হাবিবুদ্দিনের নামটাও এসেছে। আজকে আমরা একটা স্পেশাল টিম নিয়ে শ্রীনাথপুর এরিয়াতে আমরা রেড করেছি এবং ওনাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। বর্তমানে ইনি ইরানি থানাতে আছেন, কালকে আমরা তাকে কোর্টে পাঠাচ্ছি। HDFC Bank ni sebok khlainairok tong kosong tongnai lukurokni thani rang thokai chao hwnwi FIR khlaijakha. Udaipur HDFC Bank ni sebok khlainairok tong kosong lukurokno thokaina naio hwnwi Udaipur naimwthang habanogo waibrwi FIR khlaijakha. Haini bagwi Udaipur naimwthang bodolrok mokla kaichomjak tabuk HDFC Bank ni sebok khlainairokno hwnwi saimankha kokthumni bisingtwi. Bureau Report, Northeast Tripura. तो जैसे कि आपने पूछा था, HDFC bank में चीटिंग के मामले हमारे पास सामने आए हैं। इनफैक्ट, गोमती डिस्ट्रिक्ट में अभी तक का चार cases HDFC bank में कुछ अनियमितता पाई गई है, मतलब there are some fraudulent transactions that have been made। तो इस पे हमारे पास चार कंप्लेन आई हैं और उसमें कंप्लेनेंट जो हैं, दो लेडीज़ हैं, एक का नाम नियति सरकार रॉय है, एक का नाम लोपामुद्रा है और उसके अलावा एक सुनीता दत्ता हैं, उनसे हमको स्पेसिफिक कंप्लेंट्स मिली है। कि उनके जो सेविंग्स थी उसमें से फ्रॉडुलेंटली जो है उसको किसी ने एम्बेजल करा है। और इसके अलावा अभी जो बैंक मैनेजर भी हैं तो उन्होंने एक कंप्लेंट सबमिट करी है जिसमें उन्होंने स्पेसिफिकली इन कंप्लेंट्स को भी साइट करा है। उसके अलावा अभी तक का to the scale of 82 lakh जो है ये ट्रांजैक्शंस हुए हैं फ्रॉडुलेंटली और हम इसकी जो है इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और बैंक अथॉरिटीज़ भी हमारी मदद कर रही हैं इसमें कि जो मतलब हायर अथॉरिटीज़ हैं। और अभी as of now जो है हम ट्रांजैक्शंस देख रहे हैं कि क्या हुए हैं and CCTV footages कि अगर विड्रॉल किया है तो उसमें कौन लोग इन्वॉल्व हैं। सो इसमें investigation is directly been monitored by additional SP जो है हमारे, उसको डायरेक्टली मॉनिटर वो कर रहे हैं और एसडीपीओ भी एक केस में जो है आईओ हैं। तो इसमें मैं आपको आश्वासन देता हूँ कि those all the accused जो है they will be brought to justice। इसमें जितने भी अक्यूज्ड जिसका भी नाम है जो गलत कर रहे हैं तो उनको मतलब जो भी आइन के हिसाब से सज़ा मिलती है उनको मिलेगी and investigation is underway। Tini ni Kokborok koktwma aswk jora tino, salbrumni Kokborok koktwma naimanani bagwi chaywi naitongdi North East Tripura channel.